Montât su la barcje, si invià viers di chê altre rive, e cuant che al rivà inte sô citât, ve che si presentarin un paralitic distirât sot un jet. Viodint la lôr fede, Gjesù i disè al paralitic: Coragjo, fi, i tiei pecjâts ti son parasiù. E ve che un pôcs di scrituriscj e diserin dentri di se: Chel chi al blesteme. Gjesù, cognossûts i lôr pinsîrs, ur disè: Parcè mo pensaiso robis tristis tai vuestris cûrs? Ce isal di fat plui facil, dî: Ti son parasiù i toi pecjâts, o dî: Jeve sù e cjamine? Po ben, par che o savês che il Fi di Diu dal om al à il podê su le tiare di parâ jù i pecjâts, jeve sù, i disè al paralitic, cjape il to jet e va a cjase tô. Chel al jevà sù e si 'nt lè a cjase sô. Viodint une robe tâl, lis folis e cjaparin une grande paure e glorificarin Diu che ur veve dât ai oms un podê di chê sorte. Lât vie di li Gjesù al viodè sentât al banc des tassis un om che i disevin Matieu, e i dîs: Ven daûr di me. E chel, jevât sù, i lè daûri. Al capità che biel che al jere in taule a cjase, une vore di publicans e di pecjadôrs i vignerin a mangjâ cun Gjesù e cui siei dissepui. Viodint chist fat, i fariseus i diserin ai dissepui: Parcè mo il vuestri mestri mangial cui publicans e cui pecjadôrs? Lui, vignût a savêle, ur disè: No son i sans che a àn di bisugne dal miedi, ma i malâts. Lait e imparait ce che al vûl dî: misericordie jo o cîr e no sacrifici. Di fat, no soi vignût a clamâ i juscj, ma i pecjadôrs. Alore i jerin dongje i dissepui di Zuan e i domanderin: Parcè mo, biel che nô e i fariseus o zunìn une vore, i tiei dissepui no zunino? Ur rispuindè Gjesù: Invidâts a gnocis puedino fâ corot fin che il nuviç al è cun lôr? A vignaran ben i dîs che il nuviç ur sarà parât vie, e in chê volte e zunaran. Nissun nol met un toc di tele gnove cree cuntun vistît vieri, parcè che chest al finìs cul sbregâ il blec dal vistît, e il brec al devente inmò plui grant. E nancje no si met vin gnûf te bufalis vieris, se no lis bufalis si sprecin, e cussì si strace il vin e si piart lis bufalis. Ma il vin gnûf lu si met inte bufalis gnovis, e cussì si conservin ducj i doi. Biel che al diseve chistis robis, ve che un sorestant i va dongje e si bute in zenoglon denant di lui, disint: Mi è muarte la fie propit cumò, ma anìn, met la tô man sore di jê e a vuarissarà. Gjesù, jevât sù, i lè daûri insiemi cui siei dissepui. E ve une femine che di 12 agns si lambicave par pierditis di sanc. Si svicinà par daûr e i tocjà l'ôr de mantiline. Si veve dit dentri di se: Se jo rivarai adore a tocjâi almancul la sô mantiline, o vuarissarai. Gjesù si voltà, la cjalà e i disè: Coragjo, fie, le tô fede ti à salvade. Di chel moment la femine e restà vuaride. Rivât te cjase dal sorestant e viodût i sunadôrs di flaute e la fole che faseve sunsûr i disè: Lait vie di chi, parcè che le frute no je muarte, ma e duar. E lôr lu rivedivin. A pene saltade fûr la fole, al jentrà in cjase, al cjapà la frute pa man e je jevada sù. E une gnove di chiste fate si sparniçà par dute chê regjon. Intant che Jesù si slontanave di li, doi vuarps e tacarin a lâi daûr, berlant: Ve dûl di nô, fi di David. Rivât cjase, i vuarps i lerin dongje, ur disè Jesù: Crodêso che jo o puedi fâ di chel tant? E rispuinderin: Sì, Signôr. Alore ur tocjà i voi e ur disè: Che us sucedi seont la vuestre fede. E i lôr voi si viergerin. Po Jesù ur intimà disint: Viodêt che no lu sepi nissun. Ma lôr, nancje saltâts fûr, si meterin a publicâ il so non par dute la regjon. Intant che lôr si slontanavin di li, ve che i presentarin un mut paronât dal diaul. Parât fûr il demoni, il mut al tornà a fevelâ. Li folis scaturidis i disevin: No si à propit mai viodude nuie di compagn in Israel. Ma i fariseus i disevin: Lui al pare fûr i demonis mediant dal princip dai demonis. Jesù, passât fûr par fûr dutis lis citâts e i borcs, al insegnave tes lôr sinagoghis e al musinave il Vanzeli dal ream e al vuarive ogni sorte di malatie e di infermitât. Viodint lis folis sfinidis e lassadis di bessolis, tant che pioris cence pastôr, al ve dûl di lôr. Alore ur disè ai siei dissepui: Il racolt al è tant, ma i operaris e son pôcs. Preait duncje il paron dal racolt che al mandi operaris pal so racolt.